Moana et Maui, l'île perdue. Un matin lumineux, Moana naviguait sur l'océan, le soleil chaud caressant son visage et le vent frais jouant dans ses cheveux. Son bateau dansait sur les vagues alors qu'elle suivait l'appel de la mer. À ses côtés se tenait Maui, le puissant demi-dieu, son hameçon magique posé sur son épaule. « On va où déjà ?» demanda Maui en s'étirant paresseusement. « L'océan m'a montré une vision d'une île perdue » répondit Moana avec excitation. « Elle est cachée quelque part au-delà du récif. Elle pourrait renfermer d'anciens secrets. » Maui haussa un sourcil. « Une île perdue, ça sent les ennuis, j'adore ça !» Alors qu'il s'éloignait, des nuages sombres s'amoncelaient dans le ciel. Les vagues devinrent rugueuses et déchaînées. Des éclairs zébrèrent le ciel. « Nous approchons !» cria Moana au milieu de la tempête. Soudain, une vague gigantesque souleva leur bateau et le projeta vers une brume lumineuse. Ils la traversèrent, puis tout devint calme. Devant eux s'étendait une île à couper le souffle, avec des arbres aux couleurs de l'arc-en-ciel, des rivières scintillantes et des oiseaux brillants comme des étoiles. « Cet endroit n'apparaît sur aucune carte », dit Maui, les yeux écarquillés. Lorsqu'ils posèrent le pied sur le sable doux, le sol trembla légèrement. « Je crois que cette île est vivante », murmura Moana. Derrière les arbres, un groupe de petites créatures semblables à des sauts. Tortue les observait. Elles portaient des couronnes feuillues et brandissaient de minuscules lances en corail. « Qui ose pénétrer sur l'île de Lua ?» Queen à leur chef, Moana s'agenouilla. « Je suis Moana de Motunui et voici Maui, métamorphe et demi-dieu du vent et de la mer. Nous ne voulons aucun mal. » Les créatures échangèrent des regards, puis leur chef sourit. « Vous êtes les... » Élus, notre île disparaît. Chaque année, la mer en dévore davantage. Le cœur de l'île est faible. Maui se gratta la tête. Vous voulez dire comme le cœur de Tefiti ? Oui, répondit le chef. Mais notre cœur est un coquillage lumineux caché au plus profond de l'île. Il s'éteint. Sans hésiter, Moana et Maui suivirent les créatures dans une grotte étincelante, remplie de lianes cristallines et de gouttes d'eau résonnantes. Au centre de la grotte reposait un coquillage fissuré, vacillant. « Il faut plus que de la magie, » dit Maui. « Il faut croire. » Moana s'avança. « Je crois que cette île peut revivre. » Elle toucha le coquillage et soudain, la voix de sa grand-mère résonna. « L'océan t'a choisi. » Une lumière chaude jaillit de la main de Moana dans le coquillage. La fissure se referma et la grotte s'illumina. Dehors, l'île refleurit. Les arbres grandirent, les rivières devinrent limpides et le ciel étincela. Les créatures tortues poussèrent des cris de joie, portant Moana et Maui sur leurs épaules minuscules. « Héros de Lua » chantait-elle. De retour sur le bateau, alors qu'ils reprenaient la mer, Maui sourit. « Pas mal, la guide. » Moana sourit à son tour. Chaque île a un cœur. Parfois, il suffit de l'aider à briller de nouveau. Et sur ces mots, ils naviguèrent vers l'horizon, prêts pour leur prochaine grande aventure. Fin.